Conibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Conibar 6 tarík Disembor ar conibar 13 tarík Disembor 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalukot goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnon de añárar hóboror surhi. Hóboror surhi, UK ar Qatar duniyane miliyóre zanaiye 11.2 miliyon tiyar modot Rohingya ar host community ókkolollai Bangladecor mazé. Elom hoóde yián beca beci zoruri óiye Rohingya refugee ókkolollai international support beci zoruri óiye Canadian lawmakers ókkole hoór. Japane wada diye Rohingyar sustainable response or lai mojbut modot goribo buli hoór. Hóboror kulasa, UK ar Qatare miliyóre 11.2 miliyon tiyar modot goribo buli hoiye 6,47,000 Rohingya refugee ókkol ar host community ókkolollai Bangladecot Cox's Bazar district or mazé. Hé tiya hín loiyóre modot goribo de gas ollai, vulnerable refugee household ókkolore, zetarar ar hítarar living condition ókkol behétorin ói aibolla, environmental degradation ókkol homi aibolla camp or mazé. E statement gán ói aiccé de roibar din British High Commission in Dhaka mazé. Bangladece 1.3 million Rohingya refugee ókkolore host gorer, zetara niki Bormattun military crackdown or mazé Bangladecor mazé aiccé August 2017 mazé. Hítara beci crisis ókkol face gorer, hono repatriation ollai zaga no, ar international funding modot ókkol aste aste homi zargói. E hóbor gán faa giyé de Asia Pacific torfóttun 8 tarík Disembor 2025. International modot ókkol zetoto homi aizargói Rohingya refugee camp or mazé. Uggwá generation of Rohingya youth ókkol dhoóñr ói zargói, ítarar lai hono opportunity nai buli hoiyóre Canadian lawmakers ókkole hoór. Elom sára hítara ki goribo Bormat zaiyóre, ítarar góror mazé zaiyóre hoiyóre MP Salma Zahide fusár goijjé, zibáye niki Canadian Parliament Citizenship ar Migration Committee ókkolore saf gorer. Zodi repatriation óite lamba time lagedde ódde óile añárattun hámaka hítarare toiyar gorá foribo ehón loti. Kintu añára híyanor mazé zetoto nise fori zargói buli hoiyóre hoiye. E hóbor gán faa giyé de bdnews24.com or torfóttun 9 tarík Disembor 2025. International partners ókkolor fúañti closely ham goríyore zendilla niki UNDP asé, Japane wada goijjé Rohingyar sustainable solution or response ollai modot goribo buli hoiyóre. E hotágan hoiyé de Chargé d'Affaires ad Interim of Japan to Bangladesh, Takahashi Naokiye. Íbaye aró hoór, añí acá gorír e comprehensive solid waste management facility modot goribo Rohingyar lives ar Rohingya ókkolor lives ore ar refugee modot goribo Rohingya refugee ókkol ar host community ókkolor lives ore improve goribolla buli hoi diplomat mazé hoiye. August 2017-or emergency time ottu loti cúru goriyore Japane Rohingya refugee ókkolor response or mazé Bangladecor mazé over 240 million tiya ókkol modot goijjé, UNDP e media release or mazé goto budbar din hoiye. E hóbor gán faa giyé de United News Bet or torfóttun 10 tarík Disembor 2025. Disemboror 10 tarík 2025-or mazé International Human Rights Day mazé Bormar military juntaye uggwá deadly air strike ore launch goijjé, ziyán niki public hospital in Mogbur mazé asé, Arakan State ot, yíanor mazé. Ar attack íba ói accíl de raitor 9 baze, zeçé niki duwá 500 pounds ola bombs ore dhaillil directly hospital or mazé, zeçé niki beca beci biyaraimma ókkol, caretaker ókkol ar rest goredde asé raitor mazé. Rescue team ókkole hoiyé de hé case híba beci massive ói giyé goi, ar zeçé niki 33 zon manúicore mora lot faa giyé, 76 zon manúic injure óiye, aró beca beci number ókkol dinottú dine aró beca beci manúic ókkol gáli óiye de endilla asé. Er victim asé de héçe bútore gura fuain ókkol asé, maiyafuain ókkol asé, hospitalor staff ókkol asé, caretaker ókkol asé, ar héçe bútore sair zon Rohingya yó asé, héçe bútore sair zon Rohingya Muslim ó asé, uggwá gura fua yó, zitarare niki mari félaiye hospitalor mazé dabai goitte giyé de yala. Ére bútore uggwá victim accíl de cúdu 2 bosóijja fua, local volunteer ham goredde hítarar hotá mutabek. Aró hítara hoiyé de añára bodies ókkol fottí zagar mazé faiyí, beca beci manúic ókkol beci damage ói giyói, zetarare niki identify uddú gorá no za. E hóbor gán faa giyé de Rohingya hóboror torfóttun 11 tarík Disembor 2025-ot.